Kuäran ŋäni yɛn nɛn mɔn ki näŋ jɛn dɔl in tok kɛnɛ nɛɛkɛ diaal kɛn diaal ki näŋ kɛn. Ci na kulɛ ga̱a̱y gaarɛ kä raan ki̱i̱t ni kɛnɛ nɛɛkɛ diaal. Kä nɛy ti naŋ ni kɛ mak kä mɛ. Cɛ wi̱c na piɛm ni thi̱n. Ɛnɛ ci lɔc na cu tɛɛth bä kɛ caŋ cu thiec ram kɛl kɛ mi yɛ poth. Jɔ mak kä kuäär lu nuŋ mɛ yɛlɛ ki̱i̱dɛ. Cɛ jɔ wä rɛn la ki̱i̱dɛ mɔ ɛ mal. Nyuɔth ni ɛ mal. Kɛnɛ ɣöö nɛnɛ na ner ni wei bä. Ɛn jɛn ɣöö la moc yɛ mɛ bi lɔcdun bia wee thilɛ duɔ̱ɔ̱r kä mɛ ki̱i̱t näŋ kuäärɛ. Kɛnɛ ɣöö nɛnɛ ɛn yieen an dee puɔ̱nydɛ. Ɛ yiëë Kuɔth jɛn kuël a dɔɔl ni ya̱a̱ŋ kual ya̱a̱n kɛ ɣöö kuël ŋa̱c ɣöö ni ya̱a̱k ɛmɛ ci ɛ yiëëdɛ. Ɛ yiëë Kuɔth ɛn jɛn kual ya̱a̱n a bɛ yuk ki̱i̱t yet ɛ ta̱a̱ nɛnɛ mɛ wa ca na jo̱o̱ŋ wundɛk nɛ wun ni bɛy mɔ ŋäc ram kɛl. So ni la dɔɔlɛ ɛn jɛn ɣöö jɛn ŋäc ɛ thuɔ̱ɔ̱m mi di̱i̱t jɛn kuël a dɔɔl ɣöö ŋäc ɛ jɛn ruaadɛ. Bɛ yuk gui̱i̱n a gaari. Bi yuk la ki̱i̱t ni jɛn ɛ solution ni jɛn ɣöö bɛ ki̱i̱t kɛ ɣöö jɛn. Kɛ rɛ go̱r bɛ na brainwash kɛ rɛ go̱r ɣöö tɛ thuɔ̱k ŋäc yɛ bɛ la̱r na ɛ jɔc inɛ kɛ rɛ go̱r. Ni̱ni te kɔn ni caŋ piɛm ni piny nanɛ tɛ nɛy te jiök ni wukidɛ ca bi lat i̱ Gat Mɛcär ci li̱w kä yuɔn al bi jiök Gat Mɛcär kɛ li̱w. Na caŋ i̱ cany te nɛy te lat kɛ nuɔ̱ŋ Gat Mɛ ku na Riɛk Mɛcär mi li̱w ni cuan jiök ŋä woc ni wi̱cu thi̱n. Jiök gari ar wur mɛ di̱t ɛ jɛn thi̱n. Wur in wur mɛ di̱t ɛ ciɛ mi dee pär ɛ näk inɛ. Na guɛy kɛ nuɔɔ ci yɔŋ la ŋäc kɛ nuɔɔ yɛrɛ pa̱a̱r ni rɔɔdɛ ruac car. Ca ŋul ŋäc kɛn mɛ la ruac mɛ car rɔɔdɛ pär ruac car. Ɛnɛ kä ɛnɛ ci kul bi ruac lɔŋ kɛ kui̱dɛ Gat Mɛcär ɛn jɛn ɔ mi ca declare li̱w ɛ ɛ cɛ li̱w. Kä ram mi ŋa̱th kɛ na diaal kä na diaal kɛ tɔn ti ruac kɛ social media lat kɛ nuɔɔ ɛ li̱w ma dee na li̱w dee na li̱w piny. Yɛn ca bi nɛ ci dee li̱w ɛn jɛn ɛ cuɔ yu bi cuɔ na yu bi cuɔ yu bi ruac na lɔŋ. Ɣöö Gat Mɛcär ɛ jɛn thi̱n ci bum nɔɔn duɔ̱ɔ̱r nɛɛni jɛ cɛ min kuanɛ believe kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ kul wee ɣöö kɛ min canɛ jɛ nɛn. Ɛnɛ na kɛn wi̱i̱kä ɛn nɛn dee lɔɔrä nɛnɛ na kɛn nä wi̱i̱kä koŋɛ. Tekɛ video mɛ lär pana jɛ. Cɛ wee wuni nuɔ̱ɔ̱r wee wuni tɔ nɛn ɛnɛ tɔ. Mi wa kul wee yɛ wee yɛn mi la̱r kɛ kɛn te jaŋ ŋäc jiɛ kɛn yɛ wee ko kɛn tɛkɛ mi kukɛ process. Ɛ yieen jɛ ɛn te puɔ̱nydiɛn jɛn mi wi̱i̱ raan ben lap ri̱ŋ ran. Bikɛ wee bi raan rɔ käp nɛ te wi̱cɛ bi raan wi̱cɛ käp nɛ te da̱r rɛw nɛ. Nɛn ɛ gat mɛn mi yi wi̱i̱ tuɔɔk. Ɛn gat mɔni cɔal ɛ PG Machar jɛn ɛ gat mɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri dɔl lɔ̱ŋ rɛy päth ni ti rɛy cui̱ mɛ ti nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n dɔl nuɔ̱ɔ̱ri lɔ̱ŋ. Cɛ ka̱m raar mäni diit te puɔ̱nyɛ Salva Kiir puɔ̱nyɛ nä ɛ Bol Mel, Bol Mel ti nä na ɛ mɛ kuäär mi gɔaa. Ɛnɛ mäni pan a jɛ bɛ yɛ poth kɔn ji̱ Riek Machar kɔn yɛ kɔn ji̱ Salva Kiir. Dɔl nuɔ̱ɔ̱ri kɛ ɣöö ya wee ti Gat Machar kɛ wanɛ kɛ gath ni kuɔr wi̱cdɛ mi rɔw yɛ kɔn ɛ kɔn Salva Kiir ba ben. Tim bia lär nɛy. Walɛ ɛn jɛ ni na päri kɛ kɛ wi̱i̱ ɣɔ. Ɛnɛ kä mi wi̱i̱ kɛ jɛ. Ɛn jɛn ɣöö nɛy te wen nɛ ko̱th cä nɛn lar na cä wen nɛy ti̱n ci ɣöö nɛ. Ɛ kuec kɛ thuɔ̱k kɛn ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kɛn lakin ɛ kɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ya fel. Ɛ kɛn ɛ Gat Machar kɛ la cia ŋäc ɛ kɛn ɛ jɛn thuɔ̱k Gat Machar nɔ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri thil yɛ gua̱a̱ ɛ nɛy ri kɔn la wä ba din wä dhoŋ gua̱th. Ɛn ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɛn ɛ fel cia ŋäc ɛ kɛn. Ɛn jɛn bi raan ɛ yup mi riän ɛ kul wi̱i̱ ɛ jɛ mɛ. Ti mɛ ni ɣöö lät tin jiäk ti yɛ la̱t ɛn jɛ ruac ɛ la̱t dee pan a jɛ yɛ wee ɣöö ru wunɛ. Ɛn ɣöö ru wunɛ anɛn tɔ bi raan wi̱c ɛ käp nɛ ter da̱rɛ wunɛ. Ɛn jɛ nɛ gat cɛ puɔth nɛ jɛn cɛ wiee ca lɛ kal ɛ thurɛ ram mi dɔŋ cɛ wä kuënä midia jɛn cɛ na ji̱ ɣöö cɛ nɛn Riek Machar kä cɛ nɛn live nɛ kä kin nɛ jɛn bɛ dɔl ɛna. Ɛn jɛn ci ja̱ wiee raan kä ɛn jɛn na kɛn nä lath ɛnɛ deri kɛn nä lath ɛnɛ. Ɛn nä lath ɛnɛ nɛy la dɔl kɛ nuɔ̱ɔ̱r ni cia kɛn nä lath ɛ. Ɛn ja̱a̱ŋ kɛn diaal mäni nuɔ̱ɔ̱r wee wun ti la dɔl kɛ na. Ɛnɛ wuni mɛ la ruac mɛ cɛ ŋän ca ruɔdɛ pär ruac lɔr kä social media. Mi dee ben dee bi la pa̱a̱n ɔ nɔ. Ɛn la ruac ɛ kuth jɛn kuth la jiö ji̱n ɛnɛ. Mi tɛk ŋa̱thdu ŋa̱thdu. Li̱pɛ ji̱ mi nan. Ɛn jɛn kual lɛ ŋäthni ɣöö bi Yecu ɛ bi ben ɛ bi ben. Yecu mi ŋa̱thnɛ kä canɛ te thi̱n. Kanɛ proof mɛ go̱rä Yecu jɛn ni. Mɛ kuɔk kɛn a bɛ ben bɛ ben nɛy. Ɛn jɛn ɣöö kuoth la jiö ji̱ ŋäth duɔɔr canɛ bɛ i̱ liɛp mä ci nɛn. Ɛn jɛn ɣöö deri ŋäth ɣöö nɛnɛ bɛ gi̱i̱k gɔaa bɛ gi̱i̱k gɔaa. So ɛn jɛn ta̱a̱ la lar ɛ kɔn ko̱ ci bi cum ni na kɛ duɔ̱m mä bi na ɣɔaa piny, cum ni na kɛ mä bi na moc hope ko̱ jɛn nɛnɛ ŋa̱thdu. Ɛn jɛn bum ni jɛn mä ci thiŋ ŋa̱th. Ɛn jɛn cäŋ mä dee rur ci bi luäŋ kɛ ruɔr ko̱ ni la rur i̱ duɔɔr ɛ ŋa̱th. Ɛ ŋa̱th kä ɣöö bi wen nɛ a bɛ gɔaa thilɛ duɔɔr cäŋ mɛ ta̱nɛ mɛ cuɔ̱cni mɛ. Ɛn jɛn bi wä ki dee ben ni thuɔ̱k. Ɛn jɛn ni la lärä. Mäni nɛ ca bi lɛl i̱ ci Gɛr Macär i̱ ca nä ci nɛ cuɔ̱ŋ i̱ yɔr kɛ nɛy ti ŋuan nɛ. Kä na diaal mi wä media liɛŋ nɛ ruacdɛ i̱ ca bi raan declare personally. Kari. Kari kä tekɛ evidence ni tekɛ duɔ̱p diaal i̱ nyuɔth ɛ kuäär raan i̱ jɛn thi̱n la la̱r kɔn. Jɛn i̱ la nan ɣöö cä yɔ̱ŋ. Ɛnɛ. Ni jɛn ɣöö thiäk mi wä yuɔk ɛnɛ ni gɔ̱r kɛ mäni lawyers ni kɛ. Yɛ jiök gari der ŋäc jɛ kä voice. Gɛr Macär mëë ca lar ɣöö ci cɛ jak kɛ lawyers ni kɛ. Ɣöö message dee ya wul jiäk kɛn kɛ tekɛ email mi yuɔ̱ŋ wun kɛn dee kɛ gɔ̱r kɛ. Ɛ email yɛ wee gɔ̱a̱r bɛ lo̱o̱ gɔ̱a̱r lo̱o̱ yɛ wäk. Ŋänä email ɛ wrong kɛ te di ɛ ŋäc. Nɛ yɛ kɛ jiök der ŋäc jɛ kä voice. Jɔwdɛ kɛ just na surɛ video dee kul bä nyuɔ̱th na. Cuɔ̱nɛ ni comment kä Facebook page diɛn bä, Facebook page diɛn. Ka ŋä luɔyɛ kɛn bä. So nɔ kä ɣöö di jɛn ɣöö ɛn a go̱o̱rkɛ assurance, go̱o̱rkɛ mɛ bikɛ moc hope. Yäni ya nɛn. Te nɛ ti ci lɔ jɛn bi, te bi niɛn kɛ tɛth luay. Te tha̱a̱ŋ na te ni̱n kɛn kɛ tɛth luay. Te tha̱a̱ŋ na ta wi̱i̱ni kɛn na. Ɛn jɛ nɛ ti la dual kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn wi̱i̱nä. So ɛn jɛn kuäär run nɔ. Kuäär cɛ gua̱a̱dɛ jɛ ko̱l. Gɛr Macär ɛ nɛn kɛ nɛ, yak kɛ nɛ. Naŋɛ jɛ ɛn kuäär thimɛ gaacɛ. Ɛn jɛn yɛ kun yɛ nyuɔ̱th yɛ nɛn yɛ nuɔ̱ɔ̱ri kuäärun nɔn. Tɛ mi dɔ̱ŋ bia yɛ diw, bia diw. Kuɛ thol ɛ dun kɔrɛ. Nɛ, thil mi dɔ̱ŋ. Ja̱ŋ di ŋuan tɛ bä kɛn bek kɔn. Ja̱ŋ di ŋuan yikɛ cuɔ̱ŋ kel kɔn in do̱r kɛn cuŋ kel kɔn nɛ. Kɛn jɛn nɛn ɛ ca wee ba Gɛr Macär naŋ kɔt. Ko nɛn kɛn dee ya gɔr kɛn kɛ AI in ti ya wä nyɔn kɛ lat walɛ. Ja̱ŋ ni ŋuan kɛn cuŋ kɛɛl kɔn kɛ ya ŋa̱c kɛn ɛ puɔth ɛ ciɛ mi dɔŋ. Ni dee South Sudan yiëë kuäärä ni mɔ. Ɛn jɛn kun a diaal kɛn ku bi raar ruac kɛ. Kä ruac nath, ɛn jɛn ka̱n nath. Ko mä ci na bi raar, mä ca bi ca na nɛnɛ cɛ kula kac. Ɛn jɛn ci na wä thi̱n in te di, cɛ puɔ̱ny na yɛ cop. Cɛ puɔ̱ny na yɛ cop, cɛ ŋɔaŋ mä kuɔ̱r kɛ jɛ, cɛ ŋɔaŋ mä kuɔ̱r kɛ jɛ, cɛ ŋɔaŋ mä. Thilɛ kuɔɔr ɛn mɔ, na wee, nɛnɛ cɛ bal. Ɛn jɛ ni tanɛ thi̱n te di. So, bi ti ŋuan bi tuɔɔ. Ɛn ɣöö ci Gɛr Macär ci thur dee nyoth. Cɛ nɛnɛ ruac bä cɛ wee wuni. Yɛn a bä, jɛn a bia guic cär mɛ surprise, mi wiaa liŋ ci nɛy ti ŋuan kac raar. Jɛn a ben nä nɔ. Nɛ nɛn thurɛ dee lɔ, kuɛ ka nɛn nä thurɛ mi yɛ thurɛ yɛ nyuur bɛ dee nɛnɛ wee ca yɛ di̱t ni jɛ. Cɛ nɛnɛ ruac. Ŋäri yɛ mɔ ca teny dhur go̱o̱n. Cɛ lar, ni kɛn nɛɛkɛ diaal ti la, lar kɛ na, ɛ ya nä. Cɛ wee wuni. Riek Machar nɛn ni kɛn nɛɛkɛ ca kɛ bi lät rɛ duɔɔr. Kuoth ga̱a̱ŋ kɛ. Kuoth ɛn duŋ South Sudan mɛ, Kuoth tɛk yar mi di̱i̱t thi̱n. Ɛn jɛ ɛn la la̱r kɛ jɛ mɛ jɛ Riek Machar ni jɛn bɛ wä ŋɛc ni lɛc kɛ bɛ kiit. Ɛn jɛ ɛn la dɔɔl nɔ, jɛ kɛ Kuoth yak kɛ jɛ ciɛ yiëëdɛ ni yak kɛ. Ɛ yiëë Kuoth. Ɛn jɛ ɛn bɛ yɛ jɛ Kuoth thuɔ̱k ŋäc jɛ. Ɛn jɛ ɛn bɛ yɛ la dɔɔl la jiön yɛ thilɛ riɛk. Ŋäc jɛ ni cäŋ mɛ cuɔ̱ɔ̱c mɛ, a thilɛ riɛk. Bi raan yuk kɛ ɛn jɛ ɛn gar kä raan cuc ni puɔ̱ny ɛn jɛ ɛn kua la̱r nɛy ti ŋuan. Gar kä raan naŋ ɛ koot. Ti kä ɣöö dee näk kiɛ dee lɛt di kä dɔɔl ɛnɛ. Ca lat ni ɣöö nyin kuäär nɔ. Ɛn an te di ca lat ni ɣöö nyin kuäär nɔ. Kɛn diaal in ja̱a̱ŋ ɛn tribe diaal kä South Sudan ca lat ni ɣöö nyin kuäär nɔ. Ca wä gar kuɛl guiy kä ni nɛy ti kɔn la kuɔm ɛn a ya Bol Mel kɛ Kiir ca wä kakä mi nen mi kiit kɛ. Ca wä gar kä raan ɛn. Ti kä ɣöö naŋ kɛ kɔɔr dee dee näk kä kiit ni jɛn. Ca wä kä ka̱a̱ŋ kua̱r in kuan a lɛ di̱t tëë in kua̱r in kuan dhɔr lɛ kum di kuan a te jiääl ɛ la̱r. Kakä mi nen kiit kɛ. Ca wä kuɛl in ŋa̱n ikiɛn in kua̱r ɛ di. Ca wä Riek Machar rɔn. Jɛ mɛn in kuäär. Ɛn a diaal ci wee weth. La liɛŋ ɛnɛ. Ci na diaal ci wee weth ɛnɛ. Ai, gɔaa lɔŋ. Gɔaa ci lɔcdan tɛth. Ɛn jɛ ni la go̱o̱r nɛnɔ. Ɛn jɛ. Kuan jɛ ku jaani, bɛ kɔn ku jaaki bum. Kuan car a gɔaa. Kɛn thuɔ̱k bä. Ɛnɛ, canɛ kuäär anɛn, lakin kɛn thuɔ̱k. Ɛn thuɔ̱k rɛ bɛ yɛ. Kɛn thuɔ̱k.